Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Sutekno Batam. Edisi kali ini kami ingin memperlihatkan kondisi salah satu pantai yang berada di Kota Batam. Dan ini adalah Pantai Piayu Laut. Jadi kalau di hari-hari sebelumnya pantai ini jarang sekali kita dapati ombak tinggi ya. Tapi untuk akhir tahun ini seperti yang terlihat, ombaknya cukup tinggi dan juga angin yang kencang. Jadi kami himbau kepada Bapak Ibu semua yang ingin liburan sekolah bersama anak-anaknya ke pantai untuk lebih waspada dan lebih berhati-hati karena ombak cukup tinggi dan angin yang cukup kencang. Oke, mungkin ini saja informasi yang bisa kami sampaikan. Jika dirasa video ini bermanfaat, tolong bantu share-nya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.